Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Mi cyaan miss yuh through 3 hour. Weh yuh seh, yuh miss Jer? 3, yeah, 3 hour a long, yuh know, Brooksy. So yuh miss him? Yeah, man, mi miss Jer bad fi dat 3 hour dem. Seh him miss yuh, Jer. Yeah, man. But mi cyaan vex wid di man, a nuh mi miss yuh, yuh know. Him seh him go sleep. Yuh nuh miss nobody longer than dat. All di while. Tell. All di while. Tell. Oh. Him nuh miss man. Him miss man. Alright, wait now. Wait now, Brooksy nuh get to dat yet, Brooksy. Yeah, man. Man missing a go stay forever. Nuh get to dat yet, Brooksy. But a just fi 3 hour mi miss yuh. Yuh understand, Brooksy? So, mi miss yuh, Jer. Fi 3 hour, man. So dat wicked a missing, man. No, really, but it have it own space. So, Cat, Jer just go run go sleep from 1 o'clock till after 4. Yuh miss Jer? Bad. A nuh joke mi a tell yuh, Brooksy. Man seh bad. Him seh yuh nuh miss nobody wickeder than me. No. Man seh miss yuh, Jer. Mi cyaan miss yuh bad. Nothing wrong with dat. Mi nah lie, Jer. Nothing wrong with dat. Yeah, man. Good fi know seh somebody out deh weh miss yuh, and yuh nuh dead, nor nothing. Yeah, mi nah haffi wait till yuh dead fi miss yuh, Jer. Yeah, nothing nuh do yuh. And go when yuh dead, mi cyaan miss yuh. Alright, sir. Mi miss yuh company, Jerry. Yeah, man, yuh have a point, man. Yeah, man. Thanks fi forward, man. Yeah, man. And mi see seh yuh happy now, yuh know. Yeah, man. Mi can all give yuh a beer. Yeah. Thanks, God. Yeah, man. See it yah, bredda. Yuh welcome, man. Cheers. Thanks, man. Yeah, man. Cheers fi life, man. Yeah, man. Seal, man. See seh yuh miss mi fi true, man. Nah, ask Jer, man. Mi miss yuh, man. If yuh look inna mi eye, water run outta mi eye, man. Mi miss yuh so long, man. Yeah, man, but true mi have on mi glass. Yeah. Yuh cyaan see di water deh, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. But mi miss yuh fi true, bredda. A nuh like a fairy tale, yuh know. More love fi life, man. Yuh a fat, I know. Yuh a fat. Yeah, well, yuh see di amount a people weh mi miss, Jer. Alright. Inna a period a time. Yuh a fat. Mi nuh feel yuh shoulda miss mi so quick. Yeah, man, hear wah now, unu a hold mi up dat much deh. So yuh see when time mi look so and mi nuh see unu, it coming like a one burden lef pon mi, God. More time mi vex, yuh know, man. Mi a tell unu di truth, man. Mi nuh know if unu believe, yuh know. More time mi a quarrel. And mi a seh, den hold on. A weh man dem do lef mi out fi so long, man? Yuh understand mi, Brooksy? So yuh lonely? How yuh mean, man? Mi a quarrel fi true, man. Mi nah tell no lie, man. And time mi look so, mi see Prafa, mi see yuh, and mi nuh see Jer. Mi see Jer, mi see Prafa, mi nuh see yuh. Mi a seh, den a wah dis, man? Yuh know mi a seh, di whole a unu deh pon mi agenda, yuh know, bredda. Pon mi mind. Yuh know mi a seh, mi nuh think bout no other person fi build mi like dat, like how mi think bout unu. So anywhere mi deh, mi lef mi good yard, come yah. Weh mi a go siddung yah wid? Who mi a go siddung yah wid? Jer? Wait deh. Who and mi a go deh yah siddung? Hold on now. Yuh understand mi? A deh so mi see it, a deh so mi a look. Yuh talk to man, man. Yuh nuh fi stay weh so long from him again. So mi like when him go rest still, cause rest is necessary. Alright. So which part yuh want mi sleep? And it very important, yuh know. Cause mi drive every day, yuh know. Which part yuh want mi? And mi get yuh free time now. Seh yes, Jer, thank yuh fi glad, God, yuh know, fi glad. But mi still miss yuh. Wah happen bout missing? Wah happen wid missing? Nuh fi miss mi so quick, mi miss yuh, bredda. So quick. Yeah, man, mi miss yuh, man. Mi miss yuh fi real, bredda. Mi a tell yuh di truth. Nuh go weh so long, man. Nuh go weh so long. Yeah, nuh go weh so long. Tek a puss nap. Yeah, man, and come back, or a cat nap. Yeah, man. Yuh stay too long deh. Yeah. Bwoy, dis a man a real sample, man. Yeah, man, tek a cat nap and forward, bredda. Mi a wonder. Yeah, man. Cause memba, yuh know, mi nuh have no bed round yah. When mi a go sleep, yeah, and yuh gone sleep. Yuh nuh hold yuh cat nap weh yuh do all di while? Weh? Weh yuh do? Memba, inna di car mi hold cat nap, yuh know. When wi a travel. Jer. Yeah. Car nah go park up yah, so mi lef go hold cat nap. Unu must nuh deh yah. So, so long as unu deh yah, mi nuh want no cat nap. So, so long as wi a travel go down di road, mi wi a hold a meds and tek a cat nap. Nothing nuh wrong wid dat. Him, yeah, Brooks. If yuh gone sleep, him fi a sleep too. Too. Yeah, man. Yeah. Yuh see weh mi a seh, dat mi notice. Den mi nuh fi deh somewhere a sleep too, man. Cause why? Why? Then why? Mi and yuh roll di road, bredda, man. Mi a tell yuh. So when yuh gone sleep, like a car wheel dem, yuh know. Mi and yuh fi a sleep. Big cat. Dat mean seh when mi gone sleep, cat over deh so a sleep too. Yeah, man. Yeah, man. Mi and yuh haffi a roll di road, bredda. Yuh want sell it so? What dat, fowl? Chicken and yuh have hen chicken. Mi nuh know which one yuh kill, Jerk. Yeah, mi buy piece a jerk. Yeah. Both a dem. So which one yuh feel yuh eat? Piece a jerk. Mi nuh feel nothing. Left dat to di bwoy, blind man, nuh, Jer? A two kind a chicken yuh have. Wah mek mi shoulda nuh feel a mi and mi two good sight plus glasses? Cat. Eh? Yeah, when di chicken kill and clean up, yuh nuh know if a man or woman again. Mi nuh chicken chemist. And yuh tell mi seh yuh like chicken breast and chicken nuh have no titty. When mi tell yuh dat? Chicken nuh have no titty, and mi name Fatta Crime. Chicken breast. Memba seh we and Fatta Crime go fi buy chicken and him quarrel through no breast nuh deh deh, him and Praffo. A mi tell yuh dat. A mi did tell yuh dat. Mi tell yuh seh mi want piece a jerk chicken. Chicken have titty? Mi nuh know. Oh. Mi nuh know bout dat. So weh yuh get breast from? Ask Praffo and Fatta. Not me. Yuh ever see mi go now weh a quarrel fi no chicken breast? Breast, yuh know. Breast and titty, yuh know. So a breast, breast a breast. Weh Praffo tell we seh we deh? Mek it rest. Breast a breast, yeah. Cause no breast nuh deh deh. Alright. Yeah, mi nuh eat so. Alright. Jerk chicken mi eat. Yeah. Mi nuh know bout it. So when we kill one Cuba fowl, with all a dem yuh mix up together. Male chicken and di female chicken. Cock and hen. Mi nuh know wah name so first thing. Give mi a beer, baby. So when yuh fowl come off a nest, yuh give him 12 egg fi set pan. And when him come off, him come off with five a woman one dem and five man one. Weh yuh seh fowl come off with? 10 chicken? Yes, but him come with five hen and five. All a dem a chicken. Brooksy. Tek five hen and five. All a dem a chicken same way. Five hen and five what? Yeah, all a dem a chicken. 10 chicken. When dem deh jerk, no cock nuh inna dem again. No. Jerk chicken. Chicken. So weh di cock gone? Jerk out. Bumbo. Weh cock come from? So weh hen gone? Weh cock come from inna chicken? Weh cock come from inna chicken? Stop it. Man, yeah, man. Chicken. That jerk out. Rooster chicken. Yuh ever hear nobody tell yuh bout rooster chicken? Yeah, jerk out, boy. Yeah, man, that jerk out. Cookery and cat a tell mi, yeah. Rooster fowl and cock chicken. Chicken and rooster fowl. So yuh know Brooksy, jerk chicken different from cock. Oh! Oh, yuh mean, oh. Cock nuh something over deh so a run up and down. Jerk chicken a weh yuh buy off a grill. So a weh him kill and cut off? Mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know bout dat part. Yuh kill cock? Yes. When? And jerk it. Weh? When him kill cock up deh and jerk? A nuh cock him kill, him kill fowl. A fowl him kill. Cock chicken. Chicken. Cock chicken. Mi nuh eat dat. Mi nuh eat dat. Chicken, chicken a some something so inna Brooksy, man. Yeah, mi nuh eat dat. Di one weh yuh buy a supermarket a what? Boy. No fowl. Yuh going seh yuh want one 2 pound fowl? A 6 week old so a chicken. Brooksy, nuh mix up di argument. A jerk chicken we a talk. Jerry seh chicken likkle so. Yeah, man. Yeah, man. So dem big one deh weh di truck carry come sell up a mix parts and fowl. Chicken dem. Fowl. Mix parts and fowl. Chicken, mi know it a. So, and him big. Yuh never go buy chicken meat? All di while. Yuh ever go buy fowl meat? No. Yeah. Weh? Mi buy chicken. Weh yuh buy fowl meat? What fi dinner? Weh, weh? Which part? Which shop? Shop. Which shop sell fowl meat? First thing, mi nuh eat meat, so mi nuh feel like talking wid yuh neither. So yuh get inna dat meat conversation. So thick. One time when we a youth still. One time when we a youth, yuh know. So which shop yuh know used to sell? Chicken, back. Meat. Up deh so, Wendy. No, man, a meat a pork and cow. No, a meat a any meat. No, chicken a chicken. So chicken a nuh meat? No, chicken. So chicken a nuh meat? No, chicken. We don't want dumpling. Mi just a tell yuh, yuh know, seh chicken nuh have no titty, yuh know, unu call it chicken breast, yuh know. Mi and yuh ever hold any argument bout no chicken breast? What yuh mean? Which part? Yuh seh yuh like it. When? Cause it nuh have no bone. When? When? And then sitting deh. Yuh ever cook chicken breast? Yuh eat chicken breast? Mi nuh eat dat, though. Mi eat it, mi eat it. Back. Yuh nuh know weh mi eat when mi go a road. Mi nuh eat chicken breast. And mi nuh eat di leg. Ah, fowl shit pon di leg too much. And yuh fi know why mi nuh eat di leg. And di foot too. Wah mek mi nuh eat di leg? So yuh love di foot and nuh eat di leg. Yuh ever see mi a eat chicken stepper? Yuh ever see mi a eat stepper? Eh? Wah mek yuh love di foot? Mi see yuh buy soup one day wid it. How much a it in deh? And a seh, yes, a dem ya mi like. Weh? A dem ya mi like. Weh mi buy dat? But a squally. But a squally. Yuh know, a so mi know yuh lie. Mi did know long time, but yuh know long. Now. Yeah. Yuh and Brooksy buy soup out a squally. No, mi and Brooksy, mi a drive and unu seh unu want soup. So when mi a stop and buy soup, mi buy soup out a Conch, man, and yuh know dat. So unu stop and seh unu want squally soup wid how much meat, chicken foot, chicken back. Soup na station now. For soup. So a weh squally seh? Buy soup. Oh, yeah. Yuh see sip now? Meat nuh inna sip, bredda. Yuh ever carry mi go a squally go buy soup? Regular. Regular, who yuh carry who go a squally go buy? Yuh. When, when? Uncle Brooksy. Memba one day yuh ever carry mi go a squally. Last week, yuh seh yuh want dog soup down deh. Yuh memba, Brooksy? A never mi and yuh did deh. Nuh mix mi up, Jay. All di way a come from outside, di man seh nuh want dat type a sip deh, bredda. Cause dis nuh have no meat. Yuh know yuh a tell lie fi yuh bredda too. Man, yuh a tell lie fi yuh bredda too, man. Alright, mi glad yuh deh deh. Him a tell lie fi him bredda too, man. So mi nuh did tell yuh seh mi nuh bother want no soup? No, when we reach down deh, we buy it. Nuh fi mi, nuh fi mi. Nuh fi mi. Mi nuh know a who yuh did carry it go gi. Not fi mi. Mi nuh buy soup a squally. Yuh ever see mi buy a soup a squally? Mi buy soup a squally, yuh know. Fi go gi people. People beg mi buy soup fi dem. Out a squally, people beg mi buy soup fi dem, nuh fi mi. A mi buy it, carry go gi dem. Yuh see mi buy soup out deh, don't? Regular, and a seh a dem ya big, a dem ya big meat ya mi want see inna my soup. Yuh did see mi a do dat? Yo! Why mi can never tek mi picture? Next time mi know. No, no, next time, man. Nuh tell no lie pon mi, man. Mi see a lie, mi a tell her next time mi tek yuh picture. Yeah. A somebody beg mi buy soup a squally fi dem. A tek up some big meat so down, Praffo. Him seh, yeah man, see soup ya, dem ya soup. Wid how much meat. Dem cat nuh seh him nuh drink soup. So why him never tek mi picture, bro? Eh, next time. If mi a drink beer, him tek mi picture. Don't it? Yeah. If mi a bun herb, him tek mi picture. Why yuh nuh tek mi picture a drink soup? So what about when yuh a sleep? Yuh lie. Yeah, yuh lie. And di people dem well want see yuh a sleep. Yuh never see mi a sleep. That's why yuh nuh tek mi picture. Yuh ever see mi a sleep? Weh? Praffo, yuh know seh we shoulda tek him picture one night. Shoulda, cause yuh never see mi a sleep. Me and yuh and him deh a road. Weh? And dis man, yeah. Lef him mek him. And di man deh deh hours, yuh know, we walk go way down di road, yuh know. Tek mi picture, Jerry. Smoke weed and something, yuh know. Tek mi picture, man. Next time we tek yuh picture. Next time, yeah, man. Jerry. But yuh know a nuh lie yuh a tell pon him. Mi nah tell no lie. Mi did inna di car when him buy di soup out a squally di morning. A fi somebody. A yuh drink it. Mi never drink dat. Yuh nuh can always seh him drink it. Yuh did see mi a drink it. Mi see yuh a drink it. Yuh show mi seh why yuh never tek mi picture there? Look inna dis. See soup ya. See soup ya, bwoy. See meat ya. And yuh nuh tek my picture. And him seh all dis time mi a carry him go a conch man go buy conch soup and no conch nuh in deh. Alright. And how much meat inna fi squally. Alright. Yuh see seh mi nuh, but mi a go tek yuh picture other time. Mi nuh seh mi nuh buy soup. Mi catch yuh a sleep. And drink it too, cat. But mi buy fi somebody. So yuh nuh drink none? No. Mi never know yuh lie till today. Mi nuh buy no soup drink a squally. Yuh did see mi a drink it. A first lie dat yuh tell from we. Fi wah? Weh mi a tell lie fah? A first and di last lie dis yuh a go tell. Yuh plan fi tell di first and di last lie. And mi will never tell none. Yeah. So tell mi how much lie mi ever tell yuh. Yuh mean, and yuh a tell lie pon mi, cause yuh seh yuh see mi a drink squally soup. Yuh nuh did inna di car, Brooksy. Yuh nuh did inna di car. No, mi never did dat. Lie him a tell. Lie Brooksy a tell too. Yes. Yuh mek sure yuh tell him too. If mi see cat a drink soup, Shaniel, cat and Praffo inna di car. Weh yuh a tell mi? As mi reach round, mi deliver di soup. Inna yuh belly. Him drink it before him reach round. Deliver inna him belly, yuh nuh hear him a seh. Then one man can't lie so. Wicked. Mi seh di man sleep one whole night, one night inna di car and a tell mi seh him nah sleep. Get di something already. And who and yuh and him did it? Mi and him and him bredda, and him bredda nah tell no lie pon him like yuh. Catnap. A talk bout sleep. Never sleep. Catnap. And yuh The man seh Ned asleep, Jerry. And yuh call sleep. So mi own my sleep look while. And yuh sleep long and that. Bed and sheet inna yuh car. Sleep and catnap different. Yuh see from we reach at the Round Rock Mill, man drop asleep till we left. Catnap him seh. Yo, bed and sheet inna this. When mi a sleep, mi haffi inna bed and mi haffi cover up. Okay. Yeah. Yuh see mi a ketch a catnap. We a talk bout sleep. Sleep weh. Alright, bredda, mi never know seh a so it go. Tek mi picture, show the people dem when mi a sleep. Yeah, man. Seh mi wrap up from head to foot. That will happen, man. Yeah, man. That will happen, yuh know. Watch. Call down sleep pon mi all the while. Yuh ever see mi a sleep? So what mek yuh nuh like sleep? Sleep too near to death. Mi nuh like sleep. Yeah. This a man has. Yeah, man. A wicked man, Jer. Yeah, man. He got seh sleep too near to death. What? So when yuh lay down, we bother seh no, when him haffi rub Mi nuh like sleep. Man seh him nuh like sleep. Seh him nuh sleep. Him go tek cat nap. Tek a cat nap. Cat nap mi tek inna the daytime. 'Cause sleep is And mi stroll the street at night time. Yeah, mi nuh sleep. Yuh have a point, bredda. Mi nuh sleep, sleep too near to death, bredda. That a no lie. Yeah, man. When yuh a sleep, yuh lock off to the world, yuh know. Man can lift yuh up, gone wid yuh inna yuh sleep. Mi nuh sleep, man. And a lot of things can miss yuh. Miss yuh. Mi nuh sleep. Yuh ever ketch mi a sleep? Regular. Weh, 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 weh? Name the place. Inna yuh car. Bed in deh. Up a yuh yard. Bed inna yuh car. So mi nuh come wake yuh up regular out a yuh bed? Inna my bed? Yeah. Then a deh so yuh mek mi sleep. Yes. So yuh seh yuh nuh sleep. Up a mi yard. Mi did inna mi bed a relax. How mi coulda hear yuh when yuh call? A more than one time mi call. Mi nuh inna meditation, mi nuh answer to first call. I know first. Then mi a idiot, Brooksy. Call yuh more than four times. Yeah, man, yuh haffi call fi hear mi, man. Yuh haffi call six and seven. Yeah, man, yuh think mi just easy fi get so? No, mi? Yeah, that time mi come deh and call one or two times and then yuh left. Gone. Right, yeah, man. Gone. Yeah, man. Mek mi stay inna mi meditation. 'Cause yuh seh yuh nuh sleep. Yeah, man. But him seh him nuh sleep. Yuh can know when somebody asleep, yes or no? Mi, I like seh mi asleep. Yuh own yuh sleep, and that mi glad wid yuh. Yuh like sleep? How yuh do? Yuh are. Who, mi? Eh. Well, if mi haffi do it, mi haffi do it. Mi seh if yuh like sleep. Mi never seh if yuh haffi do it. Wah mek yuh nuh like sleep? Wah yuh mean, why mek mi nuh like sleep? Eh. So look how much thing a gwaan a road. Mi fi a sleep and mek everything pass. So mi fi sleep though. Yeah. Yeah, man. Mi fi sleep, man. Yeah, people, a real Border Cat again. Yuh see mi a seh, mi fans dem, bless up unuh self and big up unuh self. First of all, we a go seh thank unuh fi the condolence and the strength weh unuh give to Border Cat. Yuh see mi a seh so. Blessed love, man. Thank unuh again, yuh hear? More strength to unuh. More love to unuh. All the way. Yeah, fans, as mi seh again, Border Cat is here. So as mi seh, mi a request a likkle a unuh kindness and unuh moment like now. Yuh understand mi? Please go to the GoFundMe site, donate and share. Right? That's why mi a tell unuh seh thanks and blessing here again. So find it inna the video dem early. Anyway, the video start, yuh find the link. Yeah. So unuh just forward out. A Border Cat thing, man, as we seh, we nah haffi pretty up nothing and tell unuh like a nothing different. Yuh done know. Seh a Total Bookings and Tour. Straight deh. Straight link. Border Cat link same way, yuh hear. Big up Total Bookings. Border Cat a seh so, unuh hear. So people, a right deh unuh go and find the link and do wah unuh want fi do, yuh hear. No joke. Right at the GoFundMe site. Yuh see mi? Blessed love, man. One more time again, yuh see it? More strength. Mi always deh yah strong and fit fi unuh, yuh hear? Yeah, man. Up deh.